Arab ki me kardom kadu kawela so YouTube channel long kilang ara do ana fans tamil la pen pini nang litom hala so video long na ki 1 pila bangke LPG gas kedua tu alang litum nona bangke EKYC claim nang ji kinang ikso lo jong si claim klelo pulo EKYC claim dunde pulo tangte ilitum thangna da list tame mate benefits tame subsidy benefit la hais tame long dun ik edet policy apors tame non jum ik heklo la sila sopota koson si EKYC claim poneng ji ma la so proses ni linali to manang than pachini ponik bonali tum na so YouTube channel long nang ka humri milang pulte ka chingon penali tum subscribing on lapen videos taminali tum share ponikon tang non pathek pen video le lang pono nang lapen chethan pono nang LPG gas ke do tum non bangki EKYC ke claim nang jila bangki kenang iksolo lapen last der la bangki non la so chiklo 16 August 2026 an last der lo labang so prang ilitum LPG gas ke do tum an EKYC labang ke claim nang ji kenang iksolo jong silitum EKYC claim clip lo tangte ilitum kilong an ali mate benefit la subsidy atang kastami ilitum long dun igeret po lapen gas le tum chothai dam stame subsidy pen kidam tang hot an ma ilitum la tangka kipinang non bangke EKYC claim clip polote labang so tangka ilitum aki ong pinang po jala so pothak sinili nali tum hanang than pachini ponik po koson sinan EKYC bang ilitum ki claim nang jima lada ilitum ko chini nang jila ki kinang iksarlo nase a process bang son hilo EKYC ki claim nang ji a process bang ke jong sinali tum gas cylinder India company pulotangte labang ki online में stame ilitum EKYC labang ki claim ponik me lapen Bharat gas pustame ilitum EKYC lata online pen ki claim nang ji lata claim ponik me lapen HP gas jong si do pulotangte ilitum lastame online pen EKYC amukha labang ki claim ponik me lase jong si online process ilitum EKYC asai la bangke claim thek the pulotangte ilitum koson sila EKYC bangke ki claim nan po mate pachun nan po pulotangte lake tibokhet CSC mate common service center long ilitum dam nang po gali pulote tibokhet nang ilitum gas agent atuma pen contact nang po lahini along nang ilitum dam iglo pulotangte EKYC la bangke ilitum claim dun iklong po lapen EKYC ki claim hot ko PP ason a document si ilitum ipon ng jima pulotangte ilitum la subsidy la EKYC director gas book do hala sa book chiponang po lapen Aadhaar card ilitum chiponeng ji lapen Aadhaar card long kilinga mobile numbers tame ilitum along doneng ji la pulte EKYC ilitum ki claim la bangke successfully po lapen EKYC jong si claim nande pulotangte nili amusta pe pu iglo EKYC ilitum claim nande pulotangte kedam tang hot ilitum 1200 kita ya nam jong si 1200 pulote nona bangke ilitum la 15 16 ba bat si ilitum matangka la bangke pinang pola pen kidam tang hot la ekona long nang ki jang atangka stame non EKYC jong si claim nande te ta ilitum long dun igelo lapen LPG gas kawiatum jong si akimi apply ji pulotangte koson si apply ning jima hini option do ka apply ji apan isila bangke ilitum online stami apply ponik me isila bangke ilitum LPG distributor along ilitum apply ponik me nalitum la hini process pen isi changwa igon jong si LPG distributor atum along si apply ji pulotangte oda form long exi ala sa form ilitum submit nang po fill up pen submit nang po kinang sa documents ilitum pinang po copy paste na documents si kinang jima la so puthak stami nili nang litum panang than pichini ponik po laper online jong si ilitum apply pulotangte online portal long dampen kiching si ilitum login ji apan sign up apran nang po sign up that pen afi ilitum login nang po login that pen oda form long exi new apply form so form ilitum step by step ilitum fill up nang po fill up thailo pulotangte kinang so documents ilitum upload nang po uploaded pen afi ni ilitum la form ang ke submit nang po submit that lo pulotangte ke KYC la Aadhaar verification bang claim ipon ikpo lapen ka approve ji afani litum chongho nang po lapen approve lo pulotangte
la gas distributor atum tibokhet gas nearest gas center doji hala so adim pen alang litum nang contact ikpo la pen contact iglo pulo tangte ilitum gas la pangke endam long ikpo solo la se dokumen semua bang lason lo aki mijang se apply ji pulo tangte ilitum malong aadhar card donang po aadhar card long kilinga mobile number ilitum malong donang ji dapat address pro apan ilitum malong ration card voter id passport driving license electric bill bank passbook lahai bang ki pi donang ji kenang solo lapen passport size photo lanang igji lapen account details ilitum fill up donang ji subsidy mate dbt ahin pen latangka kilong ji apan lasono lapen benefit mate ali labang ke lasono gas cylinder jang sido pulo tangte ini tum regular la receive labang ke long ikpo subsidy labang ke lapen others tami jumik chat po jalalo ali bang ke lasi EKYC ki claim nang ji labang ke kinang iksorlo nili amoda pulo te bokhet nang itum CSC center kalite online pens tami nang itum la EKYC mukha bang claim pon ikmelo nang itum ki poneng ji labang ke aadhar card che ponang po lapen LPG gas la sob subsidy alo doji la so alo ilitum ponang po la se EKYC claim kelang tum prabjin penalitum claim igon la pen last date la bangke non la 16 August 2026 an si last date lo la so prang prang nalitum la EKYC claim kelang tum nalitum claim paprabigon lapan EKYC jong si claim kli pelo tangte ilitum thangale mate benefits tame ilitum longdun ik elola se video la bangkena ilitum share go karbing lo ras tame pela ignang lapen pachinik nang la sonsona update mate la sonsona video na ilitum kilang long wer chiapan pura la so YouTube channel la kena ilitum subscribing on tange do me thak me karu kawi karbitis 2.0 YouTube channel long kilang ra do ana fans tame nilin pen kardom